Jadi, untuk mendambakan aneuk nyang saleh, pertama, aneuk nyang saleh nyan tadidik kon mulai watée ka rayeuk. Mulai keutika tahamil. Ureueng inong keutika geumeungandung, watée nyan ka geudidik aneuk. Karena geupeugah lé para ulama, didik aneuk nyang saleh nyoe hana hasé meulalui babah. Karena dipeugah lé pakar, pakar kon pakar nan ureueng, pakar nyang menangani bagian peue kheun nan, psikologi. Aneuk miet meniru dari melihat dengan mata 85%. 15% dari mendengar, 5% dari pikiran sendiri. Nyan aneuk miet. Berarti 80% aneuk miet ditiru ata nyang ikalon ngon mata. Meunyoe ureueng syik lam rumoh hana geucontohkan perilaku-perilaku nyang saleh, han akan jadi aneuk nyang saleh. Teukeudi na berarti nyan luar biasa. Karena pakon? Aneuk miet meniru dari pandangan mata 85%. Itu nyang tapeugah sagai ka seumayang jamaah, tapeugah sagai, beugöt akai, bèk teumeunak. Itu dah teumeunak aju ngon ureueng ikeue aneuk teuh. Karena aneuk mencontohkan dari pandangan mata 85%. 15% dari, oh, ke 80% dari mata, 15% dari telinga, 5% dari analisa otak jih. Jadi leubeh le dari ata nyang ikalon ngon mata. Maka geukheun lé sebagian ulama, "Ma kharaja minal lisan, ma kharaja minal qalbi waqa'a fil qalbi. Wa ma kharaja minal lisan fa hadduhu al-azan." Sesuatu yang keluar dari hati jatuh mantap lam até, terserap lam até. Sesuatu yang keluar dari mulut, batasannya hanya di telinga saja. Jadi, meunyoe tapeugah bak aneuk, tamupép-pép tiep-tiep uroe, kuboh-kuboh babah tamupép-pép, tapeugah agama, tapeurunoe agama, sementara tanyoe hana tacontohkan akhlakul karimah kepada aneuk, han akan jadi aneuk nyang saleh. Jadi, cara untuk supaya aneuk tanyoe nyang saleh, lagèe kheun ureueng Aceh, kiban nyang ku meunan aneuk, kiban nyang u meunan minyeuk. Ha, maka beri contoh-contoh nyang gèt. Karena peue nyang tapeugah meunyoe berdasar dari até akan jatuh terserap lam até aneuk. Tapi nyang tapeugah nyan ata lam babah tanyoe, sementara hana tabi contoh-contoh nyang gèt kepada aneuk, han akan jeuet menjadi aneuk nyang saleh. Di samping nyan juga harus hanjeuet tuwoe-tuwoe sagai tameudoa. Karena nyang peusaleh aneuk, nyang bri hidayah keu aneuk Allah. Kon nyang bri hidayah keu aneuk tanyoe awé. Tanyoe teubatat aneuk taseupot. Nyang bri hidayah keu aneuk pane awé? Allah tukang bri. Kadang-kadang lheueh seumayang meuteum peureunah tameudoa tan, aneuk teubeujeuet keu aneuk nyang saleh. Jadi doa pih perlu, nyan tacontohkan nyang baik pih perlu. Karena 80% aneuk nyoe meniru jih. 15% nyang ata ideungoe. Nyan kira-kira tip atau cara jih.